Hello guys, mumeze gute? Hama uyu munsi ngira ndabereke ingene buguruza page Facebook. Ni ibintu byoroshye, ni ibintu biri simple. Okay, tutatevye rero turinjira. Ahubwo mbi urakoresha zino application ya Facebook canke ya Facebook Lite bivana n'ico ugomba gukoresha. Okay, twege tukoresha iyi Facebook Lite. Turinjira. Okay, tumaze rero kwinjira ikintu tuje dukoresha ducana ngaha ari tukurongo dutatu. Ino ndibaza aha twese turahabibona. Tuca tuhemeza. Hanyuma gusa tuza hano handitse page. Tuca tuhafyonda. Okay, tugeze ngaha rero tuca tuhemeza hano. Hano handitse create page. Okay, tuca tuhemeza. Hanyuma tuca twongera rero twemeza hano. Ndibaza twese tugenda tubibona. Hanyuma hano tuca twandika izina rya page. Tuyite twandike Akeza. Twandike Akeza TV. Okay. Tuhejeje kwandika izina rya page, ikintu rero nje dukora gusa twandanya hano kuri next. Hanyuma gusa tuhitamwo kategori y'icyo kintu isoga igamije. Twandike iyi personal program. Okay. Ukuvuga rero aha duhejeje gutora kategori tuca twemeza ngaha kuri next. Hano rero kune bimeze no kuvuga usanzwe ufise website aho urayishyiramo, atari usanzwe ufise naho nta kibazo cyo dusonda ino ngaha Skype kandi baza twese turayibona. Hanyuma cyo twemeza ngaha kuri done. Okay. Rero ni ukuvuga rero page Facebook uhejeje kuyunguruza. Ikintu rero cy'ukora rero turashira ifoto ya cover ni hano, hanyuma n'ifoto ya hano ijya kuri profile naha. Saba rero nuko rero asanzwe ayunguruza.